Nikada nisam ni želeo da budem poput većine, a ni većina nikada nije uspevala da bude kao ja. Strah od patnje je gori od same patnje. Kada se odigra i posljednji poen, mi smo i dalje ljudi. Zagrlite protivnika, recite mu sjajna borba i to je to. Riječ je pala, a kad riječ prođe jednom, ona se više ne zaustavlja, nego ide dalje i usput raste i mijenja se. Ko u čuda veruje, taj čuda stvara. Više se voli ono što se teže dobije. Ko prestane biti prijatelj? Prijatelj nikada nije ni bio. I najlošiji čovjek ima svoju vrijednost, jer djeluje kao zastrašujući primjer. Nije milosrđe dati psu kost. Milosrđe je podijeliti s njime kost, kada si gladan kao on. Biti prijatelj svakomu, isto je i što biti prijatelj nikomu. Ni jedan čovjek nema dovoljno dobro pamćenje da bi bio uspješan lažljivac. Istinski znak inteligencije nije znanje, nego mašta. Život nije samo imati dobre karte, već i dobro odigrati čak i kad su loše. Malo je onih koji umeju da podnose sopstvene mane kod drugih ljudi.